Uyabona uba ngaba usajola kodwa usasindisiwe, uyazilibazisa. Ndithetha inyani le mna. Uyabona uba usaqhunywa intsangu usathi usindisiwe, yemntakama wakho uyazilibazisa. Ndibizela ubaxelela abantu inyani ukuze uyithathe le nto. Uyazi uThixo ufuna ntoni, akafuni ntoni. Ngoba uThixo le nto ayifunayo nawe ayifuniyo. Athi mangabe bala kuthatha esityhilelo abantu abangazali ngena izulu. Athi zizinja, athi ngamagqirha, athi ngamaxhoki, athi ngabenzi bombulo. Azibale sonke sonke awukwazi ukuyofika phambi komsobo kaThixo ungehlukenanga. Mamela, kumele wehlukane nazo ezi zinto ngoku semtsha usaphilayo, ngoba ngaphaya awusayi kwehlukana nazo. Uba umke isono apha sakho singakholelwanga sivume ngaphaya kokufa, isono asikholelwa. Ngoba ingxaki umkena le nto uyazi uThixo akayifuni. Le nto uThixo akayifuniyo suka kuyo, uthathe umyalelo, uthathe imimiselo